Teacher Sam, Okay. the first word is an animal. It's gray and it has a long nose like this. Rang, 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 An rang. animal with a long nose? What's that? I can't tell you. Then can you do the action again? Rang, rang, rang. I know, it's an elephant, right? Correct. Yay! So what's the next one? The next word is comes from a chicken. A chicken? A chick! Not a chick. You sit on this for a long time and then you can eat. I sit on it? Not you sit on it, but the chicken sits on it. I know. Is that an egg? Correct, an egg. Last word. Okay. A door? You knock on a door. What happens when the door opens? I enter. Enter. You're so smart. Did our students know that? เด็กๆ รู้จักคำว่า enter หรือเปล่าคะ ตัวอักษรของเราวันนี้คือตัว e ค่ะ เด็กๆจำตัว e กันได้หรือเปล่าคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ว่าเด็กๆจำได้หรือเปล่า letter recognition เด็กๆจำตัว e กันได้หรือเปล่าคะตัว e มีตัว e ใหญ่แล้วก็ตัว e เล็ก เดี๋ยวเราไปดู e ใหญ่กันก่อนนะคะว่าหน้าตาเป็นยังไง Where is the big E? Can you find big E? There it is, big E. Now, let's look for little e. Do you see little e? Good job. ตอนนี้เด็กๆรู้แล้วว่าตัว e ใหญ่กับตัว e เล็กหน้าตาเป็นยังไง อยากจะรู้วิธีเขียนหรือยังคะ ถ้าอยากรู้แล้วเราตามไปดูที่เชอร์ไบรอันกันค่ะ letter formation เด็กๆพร้อมจะหัดเขียนหรือยังคะดินสอปากกาพร้อม กระดาษพร้อม ต่อไปให้ที่เชอร์ไบรอันโชว์เรานะคะว่า big E เขียนยังไงค่ะ Okay, let's try to draw big E. Take out your pencil. Draw a straight line. That's so easy. Now, let's draw small e. Big E, small e. Do your letters look like this? เห็นไหมคะเด็กๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาลองเขียนกันดูอีกทีนึงนะคะ เริ่มต้นจากวาดเส้นตรงลงมาแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วให้วาดเส้นขวางอีก3เส้นนะคะ เส้นที่1ค่ะ เส้นที่2และเส้นที่3ค่ะเสร็จแล้วค่ะ Big E ของเราไม่ยากเลยใช่ไหมคะต่อไปเรามาดู Small e กันค่ะแต่ก่อนจะไปดูว่า Small e เขียนยังไงมาดูเส้นบรรทัดกันก่อนนะคะเส้นบรรทัดนี้นะคะบรรทัดล่างค่ะบรรทัดบนนะคะ Small e ตัวขนาดเท่าไหร่คะถูกต้องแล้วค่ะขนาดครึ่งหนึ่งของ Big E นะคะเราเริ่มต้นที่นี่ค่ะแล้ววาดคล้ายๆกับครึ่งวงกลมแล้วโค้งลงมาแบบนี้ค่ะแค่นี้เองค่ะเด็กๆง่ายไหมคะอย่าลืมหัดเขียนกันนะคะ letter sound เอาละค่ะเด็กๆเดี๋ยวเรามาดูวิธีการออกเสียงกันนะคะให้ Teacher Brian ทำให้เราดูนะคะว่าตัว E ออกเสียงยังไงค่ะ Okay, listen closely. The letter E makes the sound eh. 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 Now,
You try. Make the sound eh. Eh. Did you hear them, Teacher Sam? ไม่ค่อยได้ยินเลยนะคะเด็กๆ ขอเสียงดังอีกนิดนึงได้ไหมคะ Come on, nice and loud. Make the sound eh. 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 สุดยอด เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ ตอนนี้เด็กๆรู้แล้วว่าตัว e ออกเสียงยังไง เดี๋ยวเราไปฟังเพลงกันค่ะ Eggs in the pan, eh, eh, eh. Eggs in the pan, eh, eh, eh. Eggs in the pan, eh, eh, eh. Crack the egg like this, eh. Eggs in the pan, eh, eh, eh. Eggs in the pan, eh, eh, eh. Eggs in the pan, eh, eh, eh. Crack the egg like this, eh. Eggs in the pan, eh, eh, eh. Eggs in the pan, eh, eh, eh. Eggs in the pan, eh, eh, eh. Crack the egg like this, eh. เราได้ยินเสียงเพลงกันแล้วนะคะเด็กๆ ต่อไปเราจะให้ทิชเชอร์ไบรอันมาสอนเนื้อเพลงกับเราค่ะ Okay, let's prepare to sing the song. Eggs in the pan. Eh, eh, eh. Eggs in the pan. Eh, eh, eh. Eggs in the pan. Eh, eh, eh. Crack the egg like this. Shh. Eh. Let's try one more time. Faster. Eggs in the pan. Eh, eh, eh. Eggs in the pan. Eh, eh, eh. Eggs in the pan. Eh, eh, eh. Crack the eggs like this. Eh. Eggs in the pan. Eh, eh, eh. Eggs in the pan. Eh, eh, eh. Eggs in the pan. Eh, eh, eh. Crack the egg like this. Eh. Teacher Sam, what do you think? Are our students ready to sing the song? เด็กๆ พร้อมจะร้องเพลงหรือยังคะ เรารู้เนื้อร้องแล้ว เดี๋ยวเราไปหัดร้องพร้อมๆกับทิชเชอร์ไบรอันกันค่ะ Eggs in the pan, eh, eh, eh. Eggs in the pan, eh, eh, eh. Eggs in the pan, eh, eh, eh. Crack the egg like this, eh. Eggs in the pan, eh, eh, eh. Eggs in the pan, eh, eh, eh. Eggs in the pan, eh, eh, eh. Crack the egg like this, eh. Eggs in the pan, eh, eh, eh. Eggs in the pan, eh, eh, eh. Eggs in the pan, eh, eh, eh. Crack the egg like this, eh. เด็กๆ ทุกคนพร้อมจะมาดูท่าเต้นหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วลุกขึ้นมาเลยค่ะ เราจะให้ทิชเชอร์ไบรอันสอนเรานะคะว่าท่าเต้นของเพลงนี้เป็นยังไงค่ะ Teacher Brian, can you show us how to dance to this song? Okay, boys and girls, are you ready to dance? Let's go! Eggs in the pan. Eh, eh, eh. Eggs in the pan. Eh, eh, eh. Eggs in the pan. Eh, eh, eh. Crack the eggs like this. Wonderful! One more time. Eggs in the pan. Eh, eh, eh. Eggs in the pan. Eh, eh, eh. Eggs in the pan. Eh, eh, eh. Crack the eggs like this. เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ เรารู้ท่าประกอบเพลงแล้ว เดี๋ยวเราไปเต้นกับเพลงเลยค่ะ Eggs in the pan, eh, eh, eh. Eggs in the pan, eh, eh, eh. Eggs in the pan, eh, eh, eh. Crack the egg like this, eh. Eggs
the pan, eggs in the pan, eggs in the pan, crack the egg like this, eggs in the pan, eggs in the pan, eggs in the pan, crack the egg like this, eggs in the pan, eggs in the pan, eggs in the pan, crack the egg like this, eggs in the pan, eggs in the pan, eggs in the pan, crack the egg like this, eggs in the pan, eggs in the pan, eggs in the pan, crack the egg like this, Building vocab เพลงสนุกไหมคะเด็กๆ เรายังมีกิจกรรมสนุกๆ มาให้เด็กๆทำกันอีกนะคะ เด็กๆ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูคำศัพท์ตัวแรกที่มีตัว e ที่ออกเสียงเอ๊ะกันเลยค่ะ Your first word is egg. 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 Elephant. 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 Elevator. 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 End. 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 Enjoy. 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 Exam. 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 Entrance. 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 Exit. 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 The final word is 8. 6, 7, 8. 8. Good job. เด็กๆ เห็นคำศัพท์เสียง เอ๊ะ กันแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนกันค่ะ โดยการพูดตามที่เชอร์ไบรอันกันอีกสักหนึ่งรอบนะคะ Egg. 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 Elephant. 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 Elevator. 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 End. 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 Enjoy. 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 Exam. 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 Entrance. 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 Exit. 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 8. 8. 8. ต่อไปเรามาเล่นเกมสะสมคำศัพท์กันนะคะ ดูซิว่าเด็กๆจำคำศัพท์ที่เพิ่งเรียนกันไปเมื่อกี้ได้หรือเปล่า ไปเล่นเกมเลเวล 1 กันเลยค่ะ เลเวล 1 นะคะ จะมีรูปภาพให้เด็กๆดูค่ะ แต่คำศัพท์จะปิดไว้ ดูซิว่าเด็กๆ จะทายกันได้หรือเปล่าค่ะ Level 1.
8. Elephant. Elevator. N. Enjoy. Entrance. Exam. Exit. Good job. Now it's time for level 2. Level 2, I want you to look under your elbow. Look under and the screen will blur. Can you guess the right answer? Level 2. Entrance. Egg. N. Elephant. Exam. Enjoy. Eight. Exit. Elevator. Excellent! Now it's time for level 3. Look under your elbow and the picture will be cut. Are you ready? Level 3. N. Exam. Eight. Entrance. Elevator. Egg.
Elephant. Exit. Enjoy. Excellent. Identifying sounds in words เก่งมาก ๆ เลยค่ะเด็ก ๆ ไม่ว่าจะมีอุปสรรคแค่ไหน เด็ก ๆ ก็ยังทายคำศัพท์ถูก เดี๋ยวทิเชอร์ไบรอันจะมีเกมมาให้เด็ก ๆ เล่นอีก1 เกมค่ะ เป็นเกมจับผิดเสียง ดูซิว่าเด็ก ๆ จะจับผิดเสียงได้หรือเปล่านะคะ ถ้าเด็ก ๆ ได้ยินคำศัพท์ที่มีเสียง ให้ทำแบบนี้ค่ะ แต่ถ้าไม่ใช่นะทำแบบนี้เลย พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเล่นกันเลยค่ะ Arrow. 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 Elephant. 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 Elevator. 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 Egg. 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 Ink. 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 Apple. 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 Exam. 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 Ball. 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 Eight. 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 Okay, very good. Now it's time for the harder challenge. This time, if you hear the sound eh, I want you to turn around and go like this. But if you don't hear the sound eh, just turn around and shake your head. No. Are you ready? Let's practice again. If you hear eh, turn around and put your hands like this. But if you don't hear eh, just turn around and shake your head. No. Let's begin. Elevator. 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 Ball. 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 Arrow. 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 Apple. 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 Elephant. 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 Egg. Egg. Egg.
ink, ink, ink. Eight, eight, eight. Exam, exam, exam. เยี่ยมมากเลยค่ะเด็กๆ Story Time ต่อไปนะคะ เรามาฟังนิทานเสียงอักษรกันดีกว่าค่ะ ไปติดตามกันดูนะคะว่านิทานเสียงอักษรวันนี้จะเป็นเรื่องอะไรค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปฟังนิทานนะคะ เราไปดูคำศัพท์ในนิทานนี้ก่อนค่ะ Let's practice our words for the story. Elephant, eight, egg, engine, on, and under. Let's hear them one more time. Elephant. Wrong. Eight. Egg. Engine. On. Under. เด็กๆ รู้คำศัพท์ในนิทานแล้วใช่ไหมคะ ตอนนี้ก็มาถึงช่วงเวลาสนุกแล้วค่ะ เราไปฟังนิทานกันเลยค่ะ The elephant sees some eggs on an engine. How many eggs can you see? 1, 2, 3, 4, 5, 6 eggs. The elephant wants the eggs. He goes to the engine. He sees 2 more eggs under the engine. Now the elephant has 8 eggs. The elephant is very happy with 8 eggs. นิทานของเราสนุกไหมคะ เดี๋ยวให้เด็กๆ มาช่วยอาจารย์ไบรอันเล่านิทานกันอีกคนละรอบนะคะ The elephant sees some eggs on an engine. How many eggs can you see? 1, 2, 3, 4, 5, 6 eggs. The elephant wants the eggs. He goes to the engine. He sees 2 more eggs under the engine. Now the elephant has 8 eggs. The elephant is very happy with 8 eggs.
เราฟังนิทานกันไปแล้ว เดี๋ยวเรามาเล่นเกมกันค่ะ เกมวันนี้จะเป็นอะไรนะ ตื่นเต้นจังเลยค่ะ เกมวันนี้นะคะจะมีรูปภาพให้เด็กๆดู1รูปค่ะ แล้วให้เด็กๆจับคู่รูปภาพนี้กับประโยคที่ถูกต้องค่ะ จะมีประโยคขึ้นมาให้เด็กๆ2ประโยคนะคะ แต่ว่าจะมีประโยคที่ถูกแค่1ประโยคนะคะ เด็กๆลองเลือกดูนะคะว่าเป็นประโยคไหนค่ะ Match the sentence with the picture. Match the sentence to the picture. The first sentence is, the elephant sees some eggs on an engine. Which picture says, the elephant sees some eggs on an engine? Is it picture 1 or picture 2? Excellent! Next. Now, the elephant has 8 eggs. Did you say picture 2? Great job! เก่งมากเลยค่ะ Students, it's time to play a new game. Ajahn Brian will ask you a question from the story, and you have to answer the correct response. อันนี้เป็นเกมใหม่นะคะเด็กๆ เด็กๆ ฟังกฎกติกาดีๆนะคะ จะมีคำถามค่ะ แล้วให้เด็กๆ เลือกคำตอบมานะคะว่าคำตอบไหนเป็นคำตอบที่ถูกค่ะ พร้อมหรือยังคะ เด็กๆ ตั้งใจฟังดีๆนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเล่นกันเลยค่ะ Question 1. Who sees the eggs? Who sees the eggs? Was it an elephant, a panda, or an ant? Who sees the eggs, Ajahn Sam? Elephant, panda, or ant? ใครเห็นไข่ไก่นั้นนะคะเด็กๆ elephant ant or panda เด็กๆ รู้คำตอบไหมคะ If you said elephant, you are correct. Question 2. Where are the 6 eggs? Where are the 6 eggs? Do you know? Is it on the engine, on the table, or on the sofa? Where are the 6 eggs? On the table, on the engine, on the sofa? เด็กๆ รู้ไหมคะว่าไข่6 ฟองอยู่ที่ไหนคะ on the engine on the table or on the sofa รู้คำตอบหรือยังคะ Did you say on the engine? Correct! Question 3. More difficult question. Are you ready? How many eggs are under the engine? How many eggs, Ajahn Sam, are under the engine? Is it 2, 3, or 5 eggs? How many eggs are under the engine? 2, 3, or 5? มีไข่กี่ฟองคะเด็กๆ 3 2 หรือว่า 5 ฟองคะ 2 eggs are under the engine. Last question. How many eggs does the elephant have? How many eggs does the elephant have? Is it 10 eggs, 20 eggs, or 8
eggs. How many eggs does the elephant have? 10, 20, or 8 eggs, Ajahn Sam? คำถามนี้ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ เด็กๆตอบว่าอะไรกันคะ Did you say 8 eggs? Correct! You are brilliant, amazing, intelligent. Segmenting and blending. Now it's time for our favorite part of the show. How many sounds can you hear? Ajahn Brian will say a sound and you must count the number of sounds. Let's begin. Eh, d, eh, d. How many sounds did you hear? เด็กๆ ได้ยินเสียงกี่เสียงคะ ฟังกันดีๆนะคะ เรากลับไปฟังอีก1 รอบค่ะ Eh, d. 3 sounds. Next, let's blend the sounds together. Eh, d. Eh, d. End. Very good. Word number 2. Eh, g. Eh, g. How many sounds did you hear? Eh, g. 2 sounds. Sudyat. Let's put those sounds together. Eh, g. Egg. Eh, g. Egg. Egg. The next word sounds p, e, t. P, e, t. How many sounds do you hear? P, e, t. 3. Let's put those sounds together. P, e, t. P, e, t. Pet. Excellent. And our last word. N, e, t. N, e, t. How many sounds do you hear? N, e, t. 3. Again, put the sounds together. N, e, t. N, e, t. Net. Excellent. เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาทบทวนกันอีก1 รอบนะคะ ว่าวันนี้เราผสมเสียงสร้างคำอะไรกันไปบ้าง คำที่1นะคะ คือคำว่า เอ d เอ d เอ d end คำแรกของเราคือคำว่า end ค่ะ ดูคำต่อไปนะคะ เอ g เอ g เอ g egg คำที่2ของเราคือคำว่า egg ค่ะ ต่อไปนะคะคำที่3ค่ะคำที่3นะคะเริ่มต้นด้วยเสียง p, e, t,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  pet คำที่3ของเราคือคำว่า pet คำสุดท้ายของเราวันนี้นะคะคือคำว่าate ate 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 net วันนี้เราได้ผสมเสียงสร้างคำไปทั้งหมด4 คำค่ะมีเวลาเด็กๆอย่าลืมทบทวนนะคะวันนี้ตั้งแต่เริ่มรายการเรามารู้จักตัวอักษรคือตัวอะไรนะคะใช่แล้วค่ะตัว e ที่มีตัว e ใหญ่แล้วก็ตัว e เล็กเราได้หัดเขียนนะคะว่าตัว e เขียนยังไงแล้วก็ได้ออกเสียงฟังนิทานแล้วก็สะสมคำศัพท์ค่ะคราวหน้า Teacher Brian แล้วก็ Teacher Sam จะมีความรู้เกี่ยวกับภาษาอังกฤษอะไรมาให้เด็กๆชมกันอย่าลืมรอดูกันนะคะคราวนี้ลาไปก่อนค่ะ See you next time. See you ตัวอักษรของเราวันนี้
คือตัว E ค่ะ letter formation Let's try to draw big E. เริ่มต้นจากวาดเส้นตรงลงมาแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วให้วาดเส้นขวางอีก 3 เส้นนะคะ เส้นที่ 1 ค่ะ เส้นที่ 2 และเส้นที่ 3 ค่ะ small e ตัวขนาดเท่าไหร่คะ ถูกต้องแล้วค่ะ ขนาดครึ่งหนึ่งของ big E นะคะ เราเริ่มต้นที่นี่ค่ะ แล้ววาดคล้ายๆกับครึ่งวงกลมแล้วโค้งลงมาแบบนี้ค่ะ แค่นี้เองค่ะเด็กๆ ง่ายไหมคะ อย่าลืมหัดเขียนกันนะคะ letter sound The letter E makes the sound eh. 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 ตอนนี้เด็กๆรู้แล้วว่าตัว E ออกเสียงยังไง เดี๋ยวเราไปฟังเพลงกันค่ะ Eggs in the pan, eh, eh, eh. Eggs in the pan, eh, eh, eh. Eggs in the pan, eh, eh, eh. Crack the egg like this, eh. building vocab เด็กๆ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูคำศัพท์ตัวแรกที่มีตัว E ที่ออกเสียงเอ๊ะกันเลยค่ะ Your first word is egg. Elephant. Elevator. End. Enjoy. Exam. Entrance. Exit. 8.